Kastalatibyan! Kit ita, adto iti pakasaritaan, anaadaw iti pagsasao, ako na. Ti asawa nga amuna ti ag-ekonomya, saan nga agbisin ti pamilya na. Tampok ditoy programa tayo, Kastalatibyan! Papana Marilor na. Mapanak agbayad iti bilmi iti kuryente, Maray. Nagsapa ka mo ta mapanagbayad. Siyempre, adagayang pagbayad ko. Sika, kaano ka mapanagbayad? Inton deadline ton Ay sus, at idugton ti pila. Ay kasano, nagadupay mat ngamin ti babayadak. Apay, di mo ayan nangagjay inwaragawag da itay nga agputid dan iti kuryente no saan makabayad. Ay, patyamat. Idi pa'y nga iwarwaragawag da dayta. Kun kunadalaang, patyaw! Good morning, Antay. Ay, kastamot kan ka, Lorna. Ay, upunag ka. Saanan, Antay? Iyawat ko laang daytoy bayad iti abang iti apartment. Ay na, thank you, balasang ka. Isukat ada kayo a pamilya ti paboritok. Tasaan kayo nga aglangan nga agbayad. Kaya nasapa kayo nga agbayad iti abang yaw. Siyempre, Antay, adagayang pagbayad ko. Ay, mabit lang. Ikan ka iti linutok asalad. Mabit lang tayo nakalaan iti ref. Urayon nak, Sige, Antay. Ay na. Nagragsakan na ito abakit. Basta makabayad ka iti nasapa, at dapay itid na alibre a merienda. Na, unay kat da ito at taon ay taumang awag. Hello? Hello, bakag? Saan ka nga umawawag? Tamakipalpalingki Nagado ti awit ko. At nakabay lang dito palingke? Kahit nanyangay. Nagadumit ti pagpagatang mo kami. Ginatang mo lang dyan t-shirt ako na. Wen, ginatang kon. Dyan ngay kaya't ko asidahin. Wen, may 1 kilo a karnit baka ti ginatang ko. Kurang pa'y ayaday jekan ka. Pangrabyan tayo deta. Dyan ngay para inton bigat. Wen, ginatang ko jay 2 kilo a karnit ti manok. Sige tani, agawid ako. Nagdagsan da ito awit ko. Sige bakit? Love you. Mama. Chup chup. Love you, mama. Chup chup. Nagmayatin ti ag-internet dito yung balay, bakit? Tumakder ka man pa'y dita. Itay kapaylaang anak katugaw dita sangwanan ti computer. Agris-research sak nga ro? Dagiti ubing laang ti ag-research. Apay, anya ti i-research mo, kat saan kamot nga estudyante. Ay, kat, kumpurmi ama research O anya, nakaluto kan? Naka-pressure cooker pa'y laang di karni ti baka, tanagkulbot mo. Ay, wan gaya bakit? Nakabayad ka din iti abang dito yung apartment? Una, hindi pa'y napalabas alawas. Isumot laga man nakaisom kanyak di bakit nga aking kuko iti dito yung apartment? Di kay pa'y amaw ta bayad. Ay, sus. Isunsamot day tagong Di kay makabayad. Kung ano kailangan. Kung ungtan naman ang dagitisan na nakabayad iti rentada. Ay, kasi damay. Awan siguro pa'y ti kwarta pagbayad daan. Ay, piman a panagbiag. Apaw, original day ta t-shirt mo? Anya iti panagkunam, pare? Kat no nangina ti kasta brand. Original da ito, pare. Apay, ti kunam, jak kabalan ti gumatang iti original? Nabaybayagan ar-ara paapak ti gumatang iti kasta brand nga t-shirt. Jak makagatang tanagngina. Ni misis ko ti gumatang? Ni misis ko nga main. Permi nagkuripot. No igatangan nak iti t-shirt, yes agbebente. Ukay-ukay. Mabahinak pa'y amang isuot. Sa baling amin ni misis ko, pare. Basta day pagatang ko, uray nangina, gatangan na. Ay, imbag ka man. Nagswerte ka anaddaan iti kasta amisays. Sus, naunaanak iti parkingan
Sa dino nga tanti pang iparkingak iti daytoy lugang ko. Ay sus, umasidig dito'y ayan ko ti bakit nga aking kukuha iti apartment. Ung tanak nga ta. Ay, anya nga ta nga iti rason ko. Ay, Peter! Good afternoon, antay. Anya nga ante. Mami, kunamlatan. Ha? Mami? Kasapulam ti pagparkingan. Uwen ko mami. Ay nga, naunanak mo tin. Nagparkingan damit tin iti tricycle day tapag parparkingak. Saan ka amadanagan? Tapapanawag ida. Ha? Papanawam ida? Kat iso damat ti mo na nagparking? Ay! Awan karbang andang agparke-parking. Ta saan dang agbaybayan iti abang da. Kastaya. Nagposkolkit din tiro padagita nga agparparking. Saan damat nga rod analaing agbayad. Sa dino nga iti pangiparkingan da iti paspasada da at tricycle da? Ay makamudan awan bibiyang ko kalakwada. Aguray ka lang dita Tamapan ko man kasarita ida. Ay, mabiit laang baraw. Ay sus, addaman maungtanin nakaruba. Lakay, apay nga yung imparking mo matanday talugan mo, di tapag ni parparkingan dagiti kaaruba iti tricycle da. Isumat imbaga ti landlady tayo. Hindi ba yam? Kagurgura na nga mindagita. Ta saan da nga agbaybayad iti abang da. Ita nga rutimbaga na. Kaano nagsingpot kanyak day ta abakot. Inikanak manen iti bag nga impasarabo kano jay anak na nagkapoy jay Canada. Ha? Ay kita umanlangan niya. Nagaduti itid na. Basta on time ka nga agbayad iti abang. Ay na, kayat na kasi ka. Pare, nasapa tayo ang nagsweldo ita. Ha? Adan sweldo? Katuan. Wanya, mapantaman mo't ag-happy-happy. Nabayagan na saan ta nag-happy-happy Ay, wanan niya. Intun bigat ti malam. Gusto, ta biyernes intun bigat. Mangilibasak man nga rod iti sweldo. Ay, katuna. Sagpaminsan lang, mat. Uy, pagkitaan tanto ngay. Mapantanto mo't ag-bidyoke. Ibusan tanto, timay sa akis aber. Hello, Lakay. Hello, bakit? Agawid ka ka din. Madamdamapay. Apay ay Dagasan na kumata, daak dito ilay. Anya tiraramidam kita. Napan ko inruar di sweldom. Inruar mo man amin na Wala, tanagadumag ngamin ti babayadan. Ken kasapulan nga grocery akmanan. Nagbitmad ta na maibus ti kwartakan ka. Ne, agungot ka. Kasano, saan pa yung maurasan na ita sweldo na inruar mo kat naibus sa dagos? Ay nalakay, nagado ti paggastusan. Nagastos ka kit di ati ko nam. Di mo ammo ti budget. Ay, kumpormi ti gatgatangam, oray saan mo't nga importante. Ay na, nagado ka nga mo mon. Umay kakidin, ta umay na dagasan. Ay na, saan ka man nga agmisumisuot? Tawanin dyan sweldo. Intad kumatkan ka di resibo iti panag-withdraw. Intad mo pa lang. Sang agasot lang tinabati. Imbag atad dapay imbatik asang agasot. Saan a negative? Ayong gayam, idagas mo dita pagbayadan iti internet tagbayadak. Ay, anya pa nga tati mabati dita sweldo. Orayan na ko na, tagbayadak pa iti cable iti TV. Ay, awan di plano mi kinikumparik ang mapanag-happy-happy. O, Lakay. Anya ti makunam iti da ito indasar ko apang rabihan tayo. Nagadumatan na putahe dagitoy. Agasamay. Adda lang nga rodad karne. Adda pa'y natang. Kasta nga rod ti kunada a balanced diet. Ay, Lorna. Kista man ti kinagastaduram. Seryoso ka? Apay, ipagarop mo nga gang angawak. Nagrigat ti agbirok iti kwarta. Iso asurwam mamat ti agimpad. Ay no, no amom la kuma nagrigat ti agbudget anya. Kakaasi ak amang bun-bun nat day ta inyen trigam kanyak asweldom. Amok ti agbudget. Iso nga uray kaskasano, makasida tayo iti naimas. Ay basta, agimpad ka.
Masapul met nga adda ibatim iti ATM apang allowance ko. Nawatam. Kat, adamot latamat da pang allowance mo. Ay nalakay, laglagi pam dayto nga ibagak Ti asawa nga amo na ti agikonomya. Saan to amabisinan ti pamilyana? Nagrigat ti agtrabaho bakit? Kunam dayta atagaw awat kalaeng. Ay na, nagadu ka ngayon bagamon aya. Siya kung ti mangigam iti ATM ko. Sige, sika ti masurot. Makaamu ka nga ron. Marilor na. Saan ka nga gudong ita? Ay saan mare, dito yak lang balay. Uy, agkuyog ta kumamapan agbayad iti kuryente. Tapno da kay si istorya kay ati dug apila. Jak pa'y laagbayad iti kuryente ita. Kat no sigod nga on time kang agbaybayad. Anya tinapasamak? Awan pagbayad ko. Uy, kastala tibiyag at talaga, mare. Numaminsan, adda pagbayad. Numaminsan, awan. Adda ngamin kinilakay ko ti ATM na. Iso kanun ti mangigem. Di na kayat agastusag ti sweldo na. Si kanti nangigam iti ATM mo, pare. Intad mat kanyak ni bakit ko, ididinawat ko. Mayat nga ron no kasta, pare. Iso ang matuloy tan ang papan ag-happy-happy. Uy, dahil tati mayat. Alamot gaya man. Apay adi na krining ni bakit. Lorna, itimplanak man iti kapek. Lorna! Apay nga awan sumungbat. Ha? Lorna? Nakailad ka dita sopa? Ay, kaririing ko. Agpada tamot ang nakaturog. Nakaturog ka? Anyat orasan? Ne, apay ngay. Nagsardeng mat deta wall clock. Awan bateryana, iso asim mardeng. Nakalutungan iti pangaldawan. Awan bagas. Kat, anya nga ro tiraramidam dita? Maturog ka, tapno tipid. Awan gastos. Anya? Ano sa nyo ti agsida iti kape? Kapilaeng, tanaibos ti asukar. Amo mayang agsidak iti kape? Ay kat padasam ita. Di mo magayam kayat agastusan ta swildong. Inaman langin gumatang iti asukar dita kantina. Apay asaan mo tin arumrumwar ni Marilor na, dita balayaw. Saan aya? Saan nga rodan? Agsakit aya? Saan mo? Apay nga rod asaan arumrumwar. Iti, pasaray labsan nak no kasta ama panagbayad iti kuryente. Sige, panawan ka pa eh. Napan kan samad gimatang dita kantina. Anya ngay dita ginatang mo. Anya, kit din da ito at tao tila madlaw naman. Asukar samad dita ginatang mo. Apay nga 1/4 laang mat dayta. Chismusa talaga dagito akaruba. Apay ngay. Kusilapan nakmatan ti bakit nga aking kukwa iti apartment. Ha! Dagiti saan nga agbaybayad iti abang dadita? Ha? Hay, agbayad kayon! Duwan na bulan na di kayo nakabayad. Mami, Na, asino ti saan pa yan nakabayad? ay, di nakaw-awagan iti mamay. Ha? Damagan pa lang. Kat duwan na bulan asaan kayo ang nagbayad. Duwan na bulan na ya. Ha? Damagan pa lang. Ilamlam mga nyon ti babayadan nyo kanya. Ay, pumanaw kayo. Ha? No saan kayo ang makabayad? Lorna, agring kan. Lorna, Maturog ak nga mo. Apay aya. bumangon ka man dita. Itay ka pa'y anakaida. Masikurahan ako na mangkit-kitakin ka. Kayat mo gayam nga awan gastos. Di agid idda aklaangan nga agmalmalam. Awan pa'y naluto amakan. Awan ti mailuto. Tasikan ti mangigigam dayta ATM mo. Kukamlatan dayta sweldom. Apay adi kagsilaw, nagsipngat. Di mo ayan nasabat dagiti imay nagputad iti kuryente. Anya, pinutdan da tayo iti kuryente. Kat, ayan na kumang iti pagbayad ko. Ay. O sige. Isublik nga rod kan ka ti ATM ko.
Makaamukan ka dagiti paggastusan ha. Ngam na di mo liplipatan ti agbayad iti abang iti apartment, tani, agong ungitan jay bakit. Titan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita. Ana daw iti pagsasao ako na. Ti asawa nga amuna ti agikonomya, saan nga agbisin ti pamilya na. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo DMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon Kas talatibiyag! Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.